Apa benar hujan di Saudi Arabia cuma setahun sekali? Banyak yang beranggapan hujan di Saudi Arabia itu cuma setahun sekali. Faktanya, hujan di sini tuh memang jarang ya, tapi bukan berarti hujannya cuma setahun sekali. Sekarang di Saudi Arabia sering hujan. Dalam beberapa tahun ini, dalam sebulan tuh bisa 3 kali turun hujan. Saya ini lagi di dalam bis yang menuju ke Masjidil Haram. Hujannya tadi cukup deras ya. Jadi hujannya sekitar jam 1 siang. Sekarang sudah reda. Tinggal sisa-sisa air yang menggenang di jalanan. Walaupun Saudi Arabia ini dikenal sebagai negara yang kering dan tandus ya, tapi di sini negaranya tidak pernah kekurangan air. Karena selain memiliki air zam-zam yang tidak pernah kering, pemerintah di sini juga menjadikan air laut sebagai kebutuhan sehari-hari. Air laut yang dimaksud adalah air laut yang sudah disuling ya, yang sudah diolah menjadi air bersih dan disalurkan buat penduduk atau warga yang berada di Saudi Arabia. Sekarang memasuki terowongannya. Terowongan ini panjangnya sekitar 100 meter. Ini melewati, kalau kita ke Masjidil Haram, melewati terowongan ini. Cukup panjang juga ya, 100 meter. Ini lokasinya pas menembus gunung ya. Gunung yang di gunung yang dilobangi menjadi terowongan, dijadikan jalan, dibor, istilahnya dibor. Karena daerah Arab Saudi ini ya kebanyakan daerahnya tuh pegunungan batu. Jadi rumah-rumah atau bangunan-bangunan gedung itu dibangunnya di atas gunung-gunung ini, di atas gunung-gunung yang sudah dipapas, dijadikan perumahan atau gedung-gedung yang kebanyakan hotel sebenarnya. Bisa dilihat ya bekas genangan air. Petugas kebersihan sedang membersihkan genangan air. Hujan, habis hujan tadi kan.
Oke, sekian dulu obrolan santai kita kali ini. Jangan lupa ya di like, subscribe, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.